Боспох атыыр айана диэн да Коля. Боспох атыыр айана диэн ботта. Бу Баһылай Харысхал драматург, норуот суруйааччыта имитер олорбут пьеса диэн. Ким оҥорбутай бу пьесаны? Аа, геологтар. Бу маны ааҕар Онон бу бу пьесаны баар киһи туруорукпут. Харысхал Харысхалтан бу хаалла. Так. Онно кимнээх эмиэ кэлэҥи кыттыаххытын наада. Васялаах иннээх, Вася. Кыттыаххытын наада. Вот, манна бары кыттыһаргыт буоллар наһаа үчүгэй. Мин вообще туох оҥороорну. Бу аны күһүн буолла бэйэбит юбилейбытыгар аны күһүн бэйэбит юбилейбытыгар буолла бары бу улахан артыыстар буоллахыт. Ону биир спектакль туруорарна. Ол спектакль спектакльга анаан бу пьесалары ааҕабыт. Бу бүгүн биир пьесаны ааҕан бүтэрдибит. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Дьэ ту курдук 2000 сыл үүнэр. Үйэ уларыйар, тыһыынча сыл уларыйар. Ойуунскай аатынан Саха драматическай театра бэйэтэ туспа дьиэлэнэр. Уонна бу уораҕайга кини бастакы спектаклэ «Кыыс да билиэ» олоҥхо буолар. Эмиэ өтө көрүү диэххэ сөп, тоҕо диэтэххэ 2005 сыллаахха саха норуотугар, саха культуратыгар наһаа уһулуччулаах түгэн буолбута ол биһиги олоҥхобут аан дойду шедевринэн ааттаммыта. Ону түстээн 2000 сыллаахха Хаҥа спектакль бу Хаҥа театрга Кыыс Дэбилийэ буолбута. Бу сыана кырдьык дьэ бэртээхэй сыана. Кырдьык даҕаны Кыыс Дэбилийэ диэн Олоҥхо театрын мантан бу сыанаттан тирэҕирэн Олоҥхо театры биһиттэн үөскээн таҕыста. Бу манна олорор биһиги артыыстар бары этэргэ дылы ити урукку бастакы көлүөнэ артыыстары, үрдүк үөрэхтээх артыыстары кытта бииргэ алтыһаммыт, үлэлээммит, айаммыт. Биһиги бу Баччааҥҥа ыла тигинэччи үлэлии сылдьабыт. Мин көрөөччү быһыытынан арыттаам эһиэхэ. Эһигин тэпиэ сыл үөрэммитим, алта сыл театрга үлэлээбитим, онно син түннүнэн тэрээһин биирдэ тыаҕа тэрээһин буолбутугар онно тугу оонньообуппун диэбиттэрэ түөрт уон чоролу оонньообут этим. Оннотон үс күммүт түөрт күммүт биирэ туох булуһурун оруллар этэ диэн сөп. Оттон да көрөөччү быһыытынан эттэхпинэ тиһи маан ырыппыт оонньууларбытын көрбүтүм. Женитьба. Ону хаһан тоҕо наһаа үчүгэй диэн. Оны кэнники толкуйдаатынан бартакытынан тылбааһа үчүгэй баҕайы быһыылаах. Мин бэйэм тус санаабар тылбааһа. Хайдар барта хахылыы баҕайы, чөй баҕайы туох да киһи бу классика онно маны Европа диэн диэбэт барта хахылыы чөй баҕайы таһааран иҥэрэн туттан хаптан оонньоон аты барта. Маны сахалар осана комедияны наһаа өбүлүүллэр бэйэлэрэ. Урукку наара оһохтор гыннара барта баар буолла. Итотунан ити элбэхтэ этиэхпин сөп. Аны кыл да билиэҕэ. Кыым да били ааптара Бурнаһыап диэн киһи биһи дойдубутугар сытар. Биһиттэ олох чугас 5 километрдааһыга Хампа диэн үрэх ааһар. Ол үрдүгэр тумус кэлэр. Онно биир баҕана турар этэ. Ону буола биһи айаҕалаатым кыргыттарбын, оҕолорбун, сиэннэрбин кытта онно походту бара сылдьыбыппыт. Онно ол баҕаната улла хаалбыт этэ. Ону улахан киһи диэн билэр буолла. Мин улахан киһи диэн олоҥхоһут диэн улахан дьэ киһи диэн мин онно оҕолорбор эппитим. Ол сибэкки тохомуйан таххаҥҥыт ити улахан киһи бука диэн таххаҥҥыт бэйэҕит туох көрдөһөр санаалаахпын ону көрдөһөн диэбитим. Ону оҕолорум чөп аты таххыбыттар мин онто таххан көрбүтүм. Ону көрдөһөннөр ата тэҥҥэ барыта үчүгэй оҕолорум үлэ хамнас буола биир кыыһым кэнники оҕоломмута кыра кыыһым. Ону онно кэнники ыйытабын тугу көрдөрбүккүн диэн. Аны күлэр оҕордум. Ону улахан дьон аата улахан дьоннор сөп. Уонна саҥаттан саҥа саҕахтары арыйыахпытын наада. Бу дьиэҕэ киирэрбитигэр саҥа буолна бу сыаната көмпүүтэринэн салаллар. Бу туох баар технологията барыта оччотооҕута сүүрбэттэн тахса сыллааҕыта туох да Анатолий Павлович директор буолан манна хааман киирэр. Уонна бу бу дьиэ уонна бу сыана возвращенные имена диэн. Саха норуотун саамай чулуу дьоннорун тустарынан уонтан тахса спектакли туруорду. Үксүн харысхал айымньылара. Ону биһиги фойебытыгар Кулаковскай, Ойуунскай, Неустроев, Алампа, Суорун Омоллоон, Уйбаан Гоголев, Харысхал уонна Күлүмнүүр ааттарын көмүс букванан суруйан турабыт. Онон ити репертуарбытыгар барыта араас кэмнэргэ киирэн көстөр спектакльлэр, пьесалар. Аймах билэ, дойдум дьоно барахсаттар. Биһиги Микиппирэптэр аймах дьоммутун сэргэбитин таастаабыт, баттаабыт айыыбыт суоҕа. Төттөрүтүн тоҥмуту ириэрэр, аччыктаабыты аһатар, үүнэр-сайдар аналлаахха күүс-көмө тирэх буоларбыт. Кыһынын кылбаама хаарынан сандаарар, сааһын дьэрэ, сааһын күөрэгэй ырыатынан дьырылыыр, сайынын дьэрэкээн сибэккиннэн симэнэр, Күһүнүн кэбиһилээх отунан бачыгырыыр, аһыыкайалааһын барахсан. Бэйэм баҕабынан буолбатах, кыһалҕа бөҕө кыһарыйан, бэйэм туспар буолбатах, тутан хаалбыт суос-соҕотох кыра уолум туһа диэммин, эҥкиэҥ долгуттан арахсан эрэбин. Кэнэҕэн кэнэҕэс эн күөх ньаассын оккор үктэнэ күннээх буоллахпына, кырыы хараххынан көрүмээр, оҕолорбун сиэннэрбин хонноххор быттыккар саһыараар. Үксүн дьэ бу кэнники сүүрбэттэн тахса сылга бу дьиэ киириэхпиттэн ылата ити возвращенные имена диэн спектакльдэрбит. Ону бастан туран оттон эргиллиэм хайаан да диэн. Дьэрэ Анатолий Павлович. Ити спектакль бэт историялаах. Бастаан манна манньаттаах диэн эдэр уолаттар мунньустаннар манньаттаах ырыынагы оҥорбуттара. Ол кэнниттэн туран баллаана биирдэ кэлэһэрдилэр Дьөгөр Дьөгөрүстээх, Юрий Петровичтаах. Бу биһиги ырыынак тэрийдибит. Ол гынан баран Манньаттаах аатын ааттатарга кини ис туругун көрдөрөргө, киһилии сыһыанын көрдөрөргө хайаан даҕаны пьеса наада баар. Ону норуокка тиэрдэрбит буола кини аата өссө күүскэ үчүгэйдик тиийиэтэ диэн ону драматург булар кыахтаахын дуо диэтилэр. Мин сырдыга харысхал диэтим. Баһылай, харсыгы күнүгэр давай көрсүөххэйиҥ диэн буолла, харысхалбар звони гынным, һуу, наһаа үчүгэйбин, мин ити тугунан дьарыктаммытым быраатты, кэлэбин диэн буолла. Харсыныгар бу ити бу театрбытыгар манна үс тэрилтэ, Саха театра, Манньыаттаах ырыынак уонна Харысхал мустан дьонно илии тутуһан, драматург быһыытынан, суруйааччы быһыытынан Харысхал буолар диэн буолла. Баһылай бараххан онно туох туруорда, бэйэтиттэн көрдөһүү. Мин туран буоллаҕына бу материалы хаһыспытым ыраатта гынан баран үчүгэйдик кэлиэххэ барыахха наада. Өптө мэнэ киһи буолбатах, ол быһыытынан мин айанныырбар, кэлэрбэр, барарбар эһиги икки ыһыллаҕалыҥ уонна онно көмөлөһүҥ диэн. Уолаттар сразу олох көмөлөһөбүт диэтилэр, ол саҕана Сэмэн Сэмэнэбис дириэктэрэ Таманньаттаах ини инньэ гынан бастакы харысхал барыылара диэн ити Соловки, Санкт-Петербург, Москва НКВД туохтара архыыптара, ону таһынан туран Хабаровскай Владивосток, Кытай, ону та өссө барда кини Финляндия барарытта, Америкаҕа суругу тугар кытта тиийэрытта, архыыбыгар тиийэрытта Семен Николаевич Назаров көмөтүнэн, онтон өссө ол Япониянан игин эргийэн кэлэн баран үс сыл сырытта, үс сыл сылдьан дьэти эргиллиэм хайаан да диэн архыып докумуоннарыгар олохсуйан суруйбут манньаттаах уолун туһунан уонна кини кэминээҕи атыыһыттар турсанан Сэрбэкэ, Кырбаһааккын, уонна Күлүмнүүр эмиэ киирэр ким, ким оонньообута, ким Рязанов атыыһыт, Куприян оонньообута. Ытык мааны кырдьаҕастарым, харааннаһан үөскээбит үлэннээх доҕотторум, Ким миигиттэн баттаммыттаах, атаҕастаммыттаах буоллаҕына, бырастыы гынным. Ким эмит сүрэҕэр-быарыгар ааллара сылдьар миигиттэн иэстээх буоллаҕына, ол иэһиттэн босхолуубун, нус-хас буоллун. Бу мин олохпун огдолуппут аана суох алдьархай эһиги дьиэҕитин ырааҕынан тумуннун. Бу силлиэ буурҕа уоскуйан, үүт тураан олохтонун дойдум дьоно барахсаттар. Саргы дьаалы буолла. Тоойуом Кирииһэ, эн олох уоскуйар дылы оҕоҕун кытта ханна эмэ саһаан көрүөҥ этэ. Кырбаһааҥкын кырдьаҕас көмөлөһүө этэ. Наадьам, баар-суох тыыннаах кириэһин күрэттим. Мин манна хааллахпына, чыкаалар илиилэрэ уһун, син биир булан ылыахтара. Бэйэбин өлөрбүттэрэ кыра, оҕобун сиэхтэрэ. Онон мин барсабын. Антахта, эһиэхэ бырааһынньык остуолун тэлгэтэн көстөллөрө хаарбах. Эйиэхэ сүүрэр атах көтөр кынат, Туоляҕа араҥаччылыыр убай буолуом. Тутуспутуна сырыттахпытына, өлөн охтон биэриэхпит суоҕа. Оччоҕо аттанныбыт. Оҕолоотор оҕобут, оҕо тойоммут Хабырыыс Баһылайап олохпутун олгоруппут, араллааҥҥа түрүттэрэн, сиигин-уоккун дьоҥҥун сэргээн хаалларан, биллибэт дойдуга аттанан эрдэҕин. Эһэкэтин көхсүгүтүгэр араас түһүүттэн, тардыыттан, быһахтаах биһэйчиктэн, татаар тыллаахтан саһан олорбут дьон көмүскээччитэ хараҥас, араҥаччылааччыта суох хааллахпыт. Оҕолор бу барахсаттар айаҥҥыт аартыгар ылыннын, туспа дойду туора хараҕынан көрбөтүн, охтоохтон охтумаҥ, саалаахтан самныма. Чэ, Биһиги хайаан да эргиллиэхпит. Үтүгү кэмнээҕи бу биһиги сахабыт биһиэхэ ол саҕана өйдөбүл баар этэ туох диэн баайдар диэн бары туох диэн бу бэйэлэр байалларын эрэ туһугар сылдьыбыт дьоннор диэн. Онтон ити айымньы кэнниттэн биһиги билбиппит бу кырдьык даҕаны биһи баайдарбыт, ол саҕана баайдарбыт, атыыһыттарбыт, атыыһыттарбыт буоллаҕа бу именно сахабы сирэ сайдарын туһугар уонна атын дойдулар итэҕэ суох үөрэх сайдарын туһугар, саха интеллигенцията сайдарын туһугар эмиэ тэҥҥэ биһиги ити улуу ааттаахтарбытын кытта бииргэ үлэлээбиттэр эбит. Ол курдук үс сылынан бу айымньы суруллан бүппүтэ уонна 2002 сыллаахха бу сыанаҕа. Баччааҥҥа дылы ол спектакль көстө турар. Вот Көстө турар, көстө турар. Баччааҥҥа дылы хас сыл буолун ити? Икки да кыһыллаахтар. Ол аата 21 киһи буолла. Тоҕо 21 сыл. 21 сыл. Дьэ, ити кэнниттэн ити меценатство игин диэн кэлбитэ. Уонна бу атыыһыттарбыт тустарынан наһаа үчүгэй өйдөбүл үөскээбитэ. Кырдьык да оннук эбит. Онон Баһылай барахсан саамай суруйааччы быһыытынан, политик быһыытынан, бэйэтэ патриот быһыытынан хаалларбыт туга бу киниэнэ. Эбдэ бу линията биир сүрүн линията. Бу биһиги сураҕа оһох сүтэн хаалбыт дьоннорбут тустарынан эмиграция баран араанай туохха түбэһэннэр суох буолбут дьоннорбут тустарынан Эбдэ сахалар сэмээр сэҥээрэр сэмээр хайдах эрэ били тардыһар дьоннорун тустарынан суруйбут айымньылар. Уонна били саха дьонугар биһиги эрдэхпитэ истэрэ буолар. Манньыктаах буола дии. Ону ким Герасим Васильев полна манньыттаах оонньуу бэйэтэ. Кини манньыттаах оонньуу буолла. Манньыттаах дии кини буолла. Манньыттаах. Онтон манньыттаах уолун. Манньыттаах уола мин Гаврила кини Баһылай. Да. Кини Баһылай оонньуур. Манньыттаах уола. Манньыттаах оонньуу буолла кини. Манньыттаах уола диэнэн оонньообут уолла. Хөп титим ити турар онтон туран Харысхал өссө биир айымньыта ким диэн Бастыҥ хатыыта. Бастыҥ хатыыта диэн. Баһылай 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 Кипереп туһунан. Так, онно ким оонньоото это биирдэ ким оонньоото? Иннокентий оонньообута. Так, Кырбаһаҥкыны, Сэрбэкэ Кырбаһаҥкын оҕонньоро ким? Миша Михаил Скрябин оонньуур онно. Миша оонньообута. Кырбаһаҥкыны. Кини Кырбаһаҥкын этэ эмиэ. Мин мин оонньообутум. Михаил Скрябин ханныкка оонньоото этэй туох? Кимиэхэ эргиллиэм хайаан Кто не пьет, кто не пьет, кто, кто не рискует, тот не пьет шампанское диир это вот. Кини хаамай улахан уобураһа манна Ньурбаттан кэлэн баран куһаҕан тыынга. Хуох хуох ити бу маньяттаахха да бэтэр. Маньяттаахха. Маньяттаахха, маньяттаахха. Дьэ онтон туран Кет Марсдан. Кет Марс. Айыы аанньала Кет Марсдан. Онно Кет Марсдаҥҥа Уонна биһиги дьоммут кими оонньоотугут этэй? Барыта эдэр хастаах оонньообут. Оонньуур. Сүнньүнэн эдэр хастаах Э, домна кими оонньуур онно? Театр артыыстара бары наһаа элбэх буолан оонньообуппут. Эмиэ олох бити Бүлүүгэ холобурун араҥ ыарыытыгар ыраахтааҕы кэмигэр Кет Марсен курдук бу Англияттан кэлэн бу саха норуота олох ыарахан ыарыыга ылларбыт туох быстан олох ким да көрбөт дьоно буолбут дьоно олох өлөр туруктаах дьоннорго кэлэн наһаа улахан өҥөлөөх Кейт Марсен туһунан бу айымньыны суруйбута. Онно буллаҕына Кейт Марсены ким Лена Сергеева оонньообута. Уонна онно ыарыһахтары бу биһиги элбэх баҕайы ыарыһах интернет ыарыһахтарын оонньообуппут. Наһаа биир интэриэһинэй спектакль турбута. Эдэр артыыстар онно кэлэннэр 2 тыһыынча кэлбит эдэр артыыстар онно эмиэ Тома Бутова, главный героиня быраас оруолун оонньообута. Онон дьэ хас да көлүөнэ артыыстар оонньообут биир эмиэ биир улахан айымньыбыт буолар. Онно мин икки ролу оонньообутум, ол интернакка сытар Өксүүнньэ эмээхсини ыарыһаҕа уонна ол ким Кет Мардьан саҕатааҕы Кичээйик диэн отоһут эмээхсин оруолун. Онон интириэһинэй баҕайы холобурун урукку кэмикки, билиҥҥи кэмикки хайда эрэ туоҕа алтыһыыта этэ, онон холобурун оонньуур киһиэхэ интириэһинэй баҕайы этэ. Здравствуйте, дети мои! Нөрүөн нөргү үтүө санаалаах Үтүө күннэн Уйбаан аҕам. Үтүө күн буоллун. Хайа туох сонуннанныгыт? Сонун элбэх. Бу араҥ ыарыһахтарга саҥа балыыһа тутуллар буолла. Растмани харчы Санкт-Петербург ыытыам. Онон хас биирдии ыал туспа бэйэтэ дьиэлээх-уоттаах, сүөһүлээх, сүөһүлээх-астаах буолуохтара. Олус үчүгэй. Ыарыһахтар сордоохторо бараныылар. Ника, биһиэхэ олох атын сыаллаах-соруктаах кэлэн турар. Туох сорук баарый? Лечебницаттыгар таҥара дьиэтэ тутар буоллубут. Orthodox Church. Онон эйигин уһанаргын бэккэ диэн билэбит. Бу дьиэ тутуутугар маастардаа диэн көрдөһөрү кэллибит. Маастардаа да. Ону Доктор ону көҥүллүүр дуо? Көҥүллүүбүн, көҥүллүүбүн. Эһиги иккиэҥҥит анализтарын түмүгүнэн атын дьоҥҥо куттала суох диэн быһаардыбыт. Оччотугар маастардаан наҕа буоллаҕа Чэ, Ника кытаат. Эрэлбит эйиэхэ улахан. Таҥара дьиэ. Аата Сент Пентин. Эрэйи көрбүттэр таҥаралын дьиэтэ Великомученик Святой Пантелеймон сүгэрэ саамай сөптөөх суол. Миэхэ көмөһүн махтал. Мин эһиэхэ милосердие, үтүө санаа тириэртим. Үлэбэр маны ыарыһахтарга Бүлүү дьоно көмөлөһөллөр. Мин бардым. Бай. Ити Харысхал барыта ити архыыптан докумуоннартан ылан суруйбута. Ону Кет Мэрсон туран бу аҕыйах сыллаата 105 төрөөбүтэ 105 сыла буолан ааспыта. Ону туран буола кини таптыыр киһитэ болгар байыаннай киһи. Ол ыаллыбыт быырынан. Ону турама хантан эрэ истибит хоту Саха сирэ диэн баар. Онно быырыны эмтиир от тутуохтуу баар диир. Ол иһин кэлиэх диир. Бу ынырык бат ыраахтааҕы саҕана туох да суол иис суох саҕана бу Бүлүүгэ тиийэр, Дьокуускайга манна тохтобот Бүлүүгэ барар. Атынан айаннаан. Оннуктаа хорсор оҕуйахтар. Уонна отон Да, ити кини кини арыйтара. Уонна Интернети билиҥҥэ дылы турбута. Биһи бараммыт онну баран О, саҥаны саҥаны тутан эрэллэр, туппу булуктаахтар. Онтон саҥа туппуттара. Ону ити ити Кет Мартин үөскээһинэ дьикти баҕайыта. Мин Бүлүүгэ командировка бара сылдьаммын ол психоневрологическай диспансерга киирбитим. Арай туох устун били дириэктэрдэрэ ким диэн автоном Клеопатра Автономановна диэн. Хатан да киһи Клеопатра. Туох да энергичнэй билигин даҕаны кини баар кини үчүгэй баҕайытык сотору-сотору суруйар Клеопатра диэн. Аата да Клеопатра уонна аҕатын аата Автономовна диэн. Матрена оонньообута. Ону Матрена Корнилова оонньоон турар. Ол буолна ону уулусса туохтарын иһэр, олбуордарын иһэр буолна аҕабыт киһи ыйдар, Наполеон ыйдар. Уонна буолна араас образтар бары бааллар. Бары улуу дьоннор буолаабыттар. Ол психоневрологическай дьоннор. Ону миигин кытта дорооболоһоллор, дьохой культурнайдар олох. Ону мен харысхала кэлэн кэпсээтим, онда бар харысхал олох. Бараңын биир нэдиэлэнэн пьеса уруйан аҕалдым. Хотя оннук бар диэтим. Оны оны командировканы ыыппар кырдьык биир нэдиэлэнэн уруйбута. Уонна ол бэттээхэй спектакль тахсан. Образ боҕото айыллыбыта эмиэ. Сүрэҕэ тааска. Таас сүрэхтээх. Таас сүрэхтээх эрэ буоллаххына, бу күөрэ-лаҥкы барбыт киэҥ кэйээри уотуганныыр эбиккин. Тоҕо? Тоҕо сэрии уотун бу сир үрдүттэн симэлитээри өссө улахан сэрии уотун оттобутуй? Тоҕо? Тоҕо көҥүл олоххо олороору Көҥүлү күөмчүлүүр дьүүлү-дьаһааҕы, сууту-сокуону тэринэбитий? Тыһыынчаннан дьон тыынын быһабытый? Тоҕо? Кырдьык, сымыйа диэн тугуй? Өлөр-өлүү, олорор олох диэн тугуй? Бу ыйытыыларга кэнники кэнэҕэс кэмнэргэ ханнык эбит хоруйдуур киһи үөскүө дуо, төрүө дуо? Онуоха диэри Оо, сүүһүнэн үйэлэр тухары үрэллэн олорбут уустары түмэр туһугар тимир тириилэнэр, таас сүрэхтэнэр, хаан олбохтонор ыар дьылҕа улуу тойон таҥараттан миэхэ ыйыллыбыт эбит. Тыый, ол бачча эдэргиттэн оччо улахан чыыннааххын дуу? Хаһааҥҥыттан? Быйылгы сааскы сэрэлиибит кэнниттэн ампаҕай хаҕам иҥэрбитэ. Бу үчүгэй. Бука оччо улахан тойон хас да кэргэннээх инигин. Суох. Быйыл саҥа кэпсэтэн эрэллэр. Ити кэннэ өссө кэргэннээх дьахтар эккирэтээри гынаҕын дуо? Билбэт киһиэхэ дылы кэргэни ийэлэрин талаллар. Онтон миигин көрөөт, бэйэм, бэйэм сөбүлээтим. Мин эмиэ тугун түргэнэй? Аатын кимий? Одьулуун. Одьулуун. Дьиктитин. Ханна эрэ истибит аатым, Одьулуун. Оттон мин, оттон мин эйигин түүнбэр көрбүтүм. Онно дьылҕа хааппайым. Таайым, Демичин, Ииппит оҕобут Хохочой Оҕом доҕоро Дьамыыка Уолум Хадаар Кырам аччыгый кыыһым түмүлүн аҕабыт дьөһөгөйөнөн тулаайахсыйан хааллыбыт. Уонна Харысхал оттон нуучча театрыгар даҕаны айымньы туруортарар. Уонна бу Саха театры ити балачча элбэх. Ону булунан ити Харысхал тематын Бу бу биэригэ түмүктүүр түмүктүүр буолла, түмүктэммэт буолла. Бу ааҕылар пьесабыт эмиэ уонна саҥа пьесата ол бу Анатолий Павлович былыр урут кини суруйбут сэһэнинэн ону ааҕыларбыт баар табылыннаҕына ону оонньуохпут. Ону буолна саамай дьиктитэ диэн баар кини кини бу суруйбут пьесарын туһунан бириэмэтэ ааспытын кэннэ миэхэ түлүпүөннээн эрийэллэр уонна этэллэр. Куруук биири этэллэр. Бу тоҕуон сылларга Сэбиэскэй Союз эстибитин кэннэ туох баар биһиги идеалларбыт, туох баар биһиги сыаннастарбыт түөрэ-лаҥкы барбыт кэмнэригэр бу эһиги эти возвращенные имена диэн улуу дьонноргут тустарынан хуруйаҥҥыт Харысхал хуруйбутунан уонна Николай Лугунов хуруйбут айымньыларынан туруораҥҥыт биһи анаабыты көтөхпүккүт тирэх биэрбиккит. Олус диэн улаханнык сыаналыыллар. Аҥардас ол спектакльбит эрэ үчүгэй табыллыбыта диэн буолбата, образтар табыллыбыттара диэн буолбата. Кэнники ааспытын кэннэ санаатахха ити кырдьык туох эбит. Кырдьык даҕаны туох да кырдьык тирэх буолбут эбит. Бу били идеаллары үтаҥалар буоллар. Ха, бүтүннүк. Дьэ уонна Николай Лугунов. Николай Лугунов поэмнылар. Ити Чыҥыс хаан ыйааҕынан диэн. Брасты. Микрофон холбаан всякий. Бастаан Алампа, онтон Брасты, онтон Алампа. Да. Биһиэхэ турбута ол кэнниттэн Алампа Лампа диэн. Алампа Лампа. Алампа Лампа диэн туох анараа театрга турдаҕа. Семьята кини аата. А вот Алампа Лампа диэн Алампа туунан. Эмискэ баар буолбатаҕа. Ол кэнниттэн Чыгыс Чыгыс. Бастакы спектакль биһи эргэ театрга оонньообут. Онтон ол күһүн күһүн тахпыппыт оттон ити опернайга оонньуу буолбут. Төһө массыынатын кыччата кыччата. Алампа Лампа диэн Николай Лугунов. Онтон бырастыы. Бырастыы диэн Максим Омбосов. Омуһап туһунан. Ол кэнниттэн туран буоллаҕына, тохто. Ким Чыҥыс хаан ыйааҕынан. Чыҥыс хаан ыйааҕынан. Онтон хууннар. Хууннар. Хууннары биһиги госролга өлөр. Ыттар, ыттары уонна. Э, ол иниресе икки кинис кэпсэннэринэн суор уонна ыттар тахар. Суор уонна ыттар. Аны манна Чыҥыс хаан спектакле турар Ити таас туохпутун ааммытын көҥү көтөн киирбиттэрэ көрөөччүлэр өйдүүбүт да. Ол курдук буолна тардыан күүстээх баай теманы көтөҕөн туох да Москваҕа баран спектакльбин хаста даҕаны көстөн нуучча уруйааччы олус диэн улаханнык оройу туппуттара. Уонна ты киинэ уһулуннаҕа. Ол түмүгүнэн киинэ уһуллар. Тайны Чингисхана диэн. Дьэбдиэй ити маарыҥҥаттан Чингис Хаан диэн спектаклы көрөн баран анааларын эмиэ комментарий быһыытынан. Чыҥыс Хаан спектакль бастакы премьерата Улан-Удаҕа буолбута. Лывырызы диэн быраҕыллыбыт завод баар этэ. Ол ону буоллаҕына тиийэн олох быраҕыллаан албыт бүтүннүү көҥдөй ону тиийэн оҥорон бараннар олох тымныы баҕайы ону маннык пушканнан үрдэрэллэр. Завод буоллаҕа дии ону маннык бурдук түһэр муосталаах Онно бу манна оонньууллар. Ону буоллаҕына эдьиий Дора баар. Мин аттыбар бурдук олорор. Арай үөһэ өттүгэр били ылтаһын крышата хаалбыт. Ол арай били спектакль кэмигэр мин ханыыбын бэ бу дьиҥнээх туу эбэтэр туох туу наһаа дьиктитик онон буоллаҕа просто ыстаҥалааһын бөҕөтө. Иччилээх баҕайы. Мин буоллаҕына онтон кэлин кырдьык туох эрэ быһылаах диэммин ону ийэдим кэдэҥнии олорор маннык. Наһаа дьикти. Ол бу манна били дүҥүр охсул дүҥүр буолуо барабаан охсоллор ону кытта ол үөһэннэн били аттаах дьоннор ойон иһэллэрин курдук. Онтон эдьиий Дуора эмискэ баҕайы туран кэллэ бэт сымсатык уонна бардыбыт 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 тиийди маннык бурдук олох кып-кыһыл таҥастаах хубурдук бурдук сүүрэн түстэ. Мин буоланнык кыратык туймааран ыллым маннык көрөбүн хараҥа хубурдук хубурдук түстэ уонна бардыбыт бардыбыт айкамын айкамын бардыбыт бардыбыт диир онно мин итэҕэйбитим чахчы туох эрэ туох эрэ кэлэн барда диэн Андрей Саевич ону эн хайдах өйдүүгүнэй манна сыанаатах а иччэ барда быһылаах туу иччилэри Ити биһиги бу биһиги көлүөнэ Саха театрын гастроллуу уонна элбэх сирдэргэ премьераны оҥорбут. Атыырга баран премьера оҥорор. Ол курдук ити көрөр курдук Чыҥыс Хаан ол кимиэхэ Улан Үдэҕэ турбута, Король Лир Москваҕа премьералаабыта, онтон бу Анатолий Павлович Анатолий Павлович директордаан олорон буолна Евразийские гастроли диэн олох беспрецедентно. Ким да инник тэрийэлик, ханнык да театр тэрийэлик. Итинник буолан улахан бу гастрол Киргизиянан, Казахстанынан, Татарстанынан, Башкириянан, Москванан, онон гастроллаан кэлбиппит, онно ыдьаммыт икки спектакли премьералаабыт. Гастроллу ыдьан. Ити аата Мамаша Кураж, ити Степанида, уонна Николай Лугунов поэм диэн хуннары гастроллуу диэн икки спектакли премьера таһаарар диэн дьэ Санаабыт күүһэ Күн аайы бұл оонньуубут спектакль хаар түстэ түс буолар, аны ханна тиийбиппитэ хаар тоҕо түһэн биэрбит. Аны бу хаары аллыбыт диэн, оны биһиги диэн иччилээх буолна театрга үлэлиибит. Иччилээх. Саха театра күүстээх театр. Туох бар норуот характерын, норуоппут историятын, өйүн-санаатын, философиятын, мировоззрениетын барытын буолла Саха театрын нөҥүө биһиги бу бүгүҥҥү бүгүҥҥү бүтэн маҕан күҥҥэ. Быһаҕа театрын сценатыгар биэн сыл сулуспаламмыт уонна өссө даҕаны кэлэр кэмнэргэ элбэх оруоллары оонньуохпут, спектакльлэри туруоруохпут диэн күүстээх санаабытын эмиэ көрөөччүбүтүгэр тириэрдиэхпин баҕарабыт. Уонна биһи норуоппут, саха норуота ордук бу тыаҕа олорор уонна бу Дьокуускай куоракка олорор театрал дьоннор. Олус диэн саха театры таптаан, киниэхэ суолта биэрэн, гастролга да сылдьалларынан бу кэнники сылларга саха театрын бу зрительнай зала кураанах туу эбэтэр аҥарынан эрэ буолбута диэн олох баара да уһуоҕа дуу, куруук толору, куруук толору. Ол иһин биһиги олус диэн бу көрө телевизорынан да көрөөччүлэргэ уонна Саха театрын көрөөччүлэргэ олус диэн махтанабыт, сүгүрүйэбит уонна били нууччалыы эттэххэ туох диэн баар. В актерах нация лицезреет себя диэн. Ол аата сахалыыта артыыстар нөҥүө норуот бэйэтэ бэйэтин көрөр. Уонна өссө этэллэр театре куется нации диэн. Театрга омук-омук буолар. Ол курдук биһиги ол миссияны толоро сылдьарбытынан олус диэн киэн туттабыт уонна өссө да үлэлиэхпит уонна дьэ бу эһиэхэ мин бииргэ үөрэммит үөлээннээхпиттэрбэр бу эһиэхэ тирэҕирэммин. Эһиги буолна театрга улууспалыыр буону өйгүт санааҕыт дууһаҕыт күүстээҕинэн искусствоҕа улууспалыыргытынан театральное искусство улууспалыыр дьоҥут. Ол түмүгэр ити бу Анатолий Павлович сөпкө этэр. Хайдахтаах курдук биһи спектакльлэрбит биһиги ол эһи оонньообут оруолларгыт норуот өйүгэр-санаатыгар республика культуратыгар, республика политикатыгар кытта улахан сабыдыаллаах буолбута ол ким да мөккүспэт, ол кырдьык. Онон эһиэхэ мин эмиэ бэйэм өттүбүттэн махтанабын. Ол курдук Саха театрыгар уһулуччулаах артыыстары баттаһа кэлбит Щепкиннэр биэһин сыл бу театрга сулууспалаан, норуоту норуот кынаан, билигин бэйэлэрин уопуттарын, бэйэлэрин кыахтарын атын көлүөнэ, саҥа көлүөнэ артыыстарга биэрэллэр. Онон саҥа пьеса ааҕыллар, олох халҕанар, саха кута-сүрэ тыыннаах.